나나나나 아는 마크시 봐야지. 아잉 바이레라고 거나 바이레 사이동포 아구리 쇼하라고 가잉 마크스 토보 동바 캬부 마크스 토보가 되셔가 디리마나이. 아버 기름 맛이 잡라서 쟤는 바자라 봐봐 맛 많다게 한라서 강 보르마는 샤. 내 바버리 속동네 밥는 소비를 된 잡다. 나고. 아빠 너 마크시 쇼보 디디. 마 소비 정말 파데 코로나 바이러스 타모 늑사이 메카 코로나 바이러스 타모 사이제만 코로나 바이러스 kai tabo khayong gananggai kiri laijak khoroksa tei khoroksa ni thani amo belai ke solowo amo hama ni bisingtei yago ogao tangmani bisingtei tei khoroksa tang dogao tangkhangkai amo solowoi thango amo belai ke kirima sincha hayong gananggai tabo kiri laijak khna kokti sal chini hakotor Bharatni Montri Bokrok Narendra Modi ji bokhana sungno phung 7tani simi sarikni horni 9ta jora nok bising haptongnani bagui sungno koyo amoni bisingtui sung kisisa kati manane hne wamsugo chini Montri okra Modi ji amoni tui chini public roni bagui kaham wansugui khlaikenani sung khakayo tai sung virus nongni bagui katinan bagui sung mask yak sujangnai sanitizer hand wash amrok use khlainani belai nango asungno hambai.